Oh, remuk. Wes remuk. Hari Jumat, guys. Kita mancing di kuburan. Siapa tahu dapat ikan yang kepalanya 3. Iya, atau ikan hiu, ikan wadon besar. Kita anak menunggu. Wah. Masih masuk, Jok. Pakai tapi. Siap, Ma? Siap ikut mancing, Ma? Deh, pas di video, nonton pas sedetik kan. Ya. Mantap. Assalamualaikum teman-teman. Jumpa lagi bersama Ridho dan Ayah. Sekarang kita mau mancing bawah jembatan ini, guys. Spot kita kali ini di sini. Semoga kayak semua sehat, aku ya sehat. Rahim. Doakan semoga kita dapat ikan ya. Ya. Oke. Kita mancing dulu, guys.
lagi. Itu ayah. Ini bawahnya. Ini ada ayah tuh. Main. Jadi saya mau pindah tempat. Sekarang Kuburan. trek apa ini mancing di sekitaran kuburan guys. Ini kuburan guys. Totnya aku dan lihat ini. Ini di kuburan loh guys. Spot kita mancing nanti di sini. Kita akan mancing di sini guys. Ya guys, Doakan semoga saya mendapat ikan lele. Doakan semoga saya dapat ikan ya guys ya. Guys, dapat. Apa itu? Kodok. Kodok. Ini loh botol.